Tere jälle! Eelmine kord me käsitlesime juhtimist ja juhtimise eeldusi. Täna vaatame valitsemist ja valitsemisega kaasnevaid tulemusi ja tagajärgi. Miks üldse on vaja valitsemist? Valitsemist on vaja selleks, et oleks kord ja ühtlasi ka korra austus. Kui korda ei ole, siis on korralagedus ja juhtimine ka võimalik ei ole. Laguneb kõik ära. Inimeses endas isik laguneb ära, kui tal ei ole enesevalitsemist. Kui ta kaotab enesevalitsemist, hakkab seal lolli mängima, karjuma, kisama, õiendama. Korralagedus. Igal pool on kord vajalik. Ka lastele muuseas meeldib kord. Ja kui korda ei ole, siis midagi eesmärgipäraselt väga teha ei saa. Tegevus toimub, tulemusi kahjuks ei tule. Niisiis peab spetsiaalselt pingutama selleks, et luua juhtimise eeldusena korda endas ja end ümbritsevas maailmas, looduses, ühiskonnas, kultuuris, igal pool. Seda, et kord võib kujuneda ka takistuseks, on samuti paljud inimesed ju märganud. Kord peab olema mõistlik, arukas, arusaadav, põhjendatud, mitte vägivaldne, füüsiline niisugune jõhkrus, hoolimatus, julmus. Ja siis väidetakse, see on kord. Ei pruugi üldse olla. See on korralageduse teine pool, teistpidi. Ülepingutamine korra kujundamisel on ühtlasi korralagedus, korra puudumine. Niisiis igasugune kord võib tekkida teadvustatult. Inimene tahab pidada korda ja austat korda. Ja teine on siis vägivaldne kord, mis sunnitakse peale igasuguste karistuste ja ohtude ja ähvarduste ja kaudu. Igasugused normid on seotud väärtustega ja normid ja väärtused omakorda müütide ja tabudega. Ja inimesed kultuuri kontekstis, aga ka teistpidi ühiskonna kontekstis saavad aru, miks on kehtestatud mingi norm ja miks inimesed seda normi austavad ja arvestavad. Miks on tavad, kombed, traditsioonid, miks inimesed austavad neid ja sellega ühtlasi austavad teisi inimesi, kellega koos nad elavad. See, kes rikub neid ühiskonnas ja kultuuris kujunenud tavasid, norme, kombeid, traditsioone, ignoreerib neid, lõhub neid ja käitub kuidagi teisiti, muutub naeruväärseks, sageli ka häbiväärseks. Muidugi on ühiskonnas loodud ju ka mingi hulk selliseid institutsioone, kes kehtestavad korda ja järgivad siis korra arvestamist. On politsei, on kohus, prokuratuur. Paraku ju tuleb ette, et inimesed mitmesugustel põhjustel rikuvad korda ja kujutavad ette, et sellest pole midagi. Kujutavad ette, et meri on põlvini igas punktis ja võib teha, mis pähe tuleb. No aga sellega ühtlasi siis rikutakse ju ühiselu reegleid ja seatakse ohtu mitte ainult ennast, vaid ka teisi inimesi ja nende elukeskkonda. See kord on olulisel määral tuletatud inimloomusest. Ja nii kui hakatakse kuskil ignoreerima inimloomust, kujutame ette, et kõik see loomuomane on mingisugune väljamõeldis, mida igaüks võib suvaliselt kujundada ringi oma, siis kui tahtmine tekib ja huvi on. See lõhub korra aluse ja kokkuvõttes kutsub esile väga ohtlikke ja koguni kohutavaid tagajärgi. See, mis on ilus,
ja inetu, võib küll öelda, et sõltub vaatajast ja ilu on vaataja silmades ja nii edasi. Aga samal ajal on ka ühiskonnas mingisugused stereotüübid välja kujunenud ja sajanditega, mis on harmoonia, mis on rütm ja mis on süsteemne ja mis on vaimustav ja nii edasi, need ei ole pelgalt suvalised asjad ja seetõttu kord on põhimõtteliselt kõiges ja korra tabamine ja korra austamine on, ma arvan, kasvatuse üks keskne küsimus. Kui inimene hakkab oma peaga juba eristama seda, mis on õige ja mis on vale, mis on sobiv ja sobimatu, kohane ja kohatu, vajalik ja tarbetu ja siis tekib talle sisemine valmidus austada korda, austada inimesi, kes järgivad korda, korraldada enda tegevust nii, et see oleks kooskõlas teiste ootustega ja ühiskonnas kultuuris kujunenud stereotüüpsete arusaamadega mõistlikust käitumisest. Ja see on nüüd juhtimises ja valitsemises ja selliseks iseregulatiivseks aluseks. Need puhud, mil keegi peab sekkuma selleks, et korrale kutsuda ja mingeid karistusi määrata ja see on kõik hälbimise tagajärg ja selle tõttu, et iseregulatsioon ei toimi. Ja korra saavutamiseks on põhimõtteliselt 3 niisugust suurt mehhanismi. Üks ja peamine, ütleme 60% inimeste käitumisest normaalsel juhul sõltub kultuurist, nendest arusaamadest, mis on kasvatusega inimesse istutatud või sinna kujunenud. Oma 30% sõltub sotsiaalsest kontrollist, mida inimesed teostavad üksteise suhtes. Me püüame ju kogu aeg käituda niimoodi, et õigustada teiste inimeste ootusi ja lootusi. Püüame käituda, mõnikord tahakski võib-olla teha midagi natuke pealiskaudsemalt või ükskõik jätta tegemata. Aga ei sobi, seepärast, et mida teised inimesed ütlevad ja sotsiaalne kontroll on. Tahtmatult, mitte ainult tahteliselt, vaid tahtmatult, lihtsalt kohaloleku puhul püüame kõik käituda mõistlikult. See tähendab ootuste ja vajadustega kooskõlas. Ja võtta see sotsiaalne kontroll reguleerib circa 30% inimeste käitumist. Ja siis jääb veel 10%, mida siis reguleerivad igasugused seadused ja karistused ja käsud ja ähvardused ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Kui hakata vaatama tähelepanu, siis selgub, et 80% igasugust ressurssidest ja kõigest muust läheb selle 10% saavutamiseks. Aga siin on üks niisugune naerukoht. Koht, mille üle peaks mõtlema, kuidas saavutada seda, et see iseregulatsioon toimiks rahuldavalt ja neid sunni- ja survevahendeid oleks võimalikult vähe üldse vaja kasutada. Kui vaadata, kuidas on koolis ka ja erinevates vanuseastmetes, siis ma olen näinud seda küll ka, kus oma tubli pool kogu tunni ajast kulub õpetajal selleks, et korrale kutsuda neid, kes tegelikult ei taha korda pidada, ei kuula, tegelevad muude asjadega, aga ta arvab, õpetajad ka sageli arvavad, et mida rohkem ta kärgib ja keeleb ja käsutab ja noomib, seda paremini hakkab minema. Ei ole. Põhjused on mujal. Põhjused on, ma ei taha neid praegu siin avama hakata, aga ütlen lihtsalt, et
sunni- ja survevahendite tugevdamisega ei pruugi korda saavutada. Vaja on tegeleda kõige sellega, millest sõltub inimeste normatiivne mõistlik käitumine, mõistlik suhtlemine ja kultuurist tunnustatud ja inimloomusest tulenev arusaamine endast ja teistest inimestest ja tänu tähelepanu eest.